Yang terus pacaran ya. Apaan sih lu? Enak, emang enak sirik lo. Ya gue sih nggak sirik, cuma nanya masih lu marah sih. Nggak salah datang gua nih ke tempat ini. Hei, gagah amat mau kemana sih, mau kerja? Pulang, Bang. Oh, pulang kerja. Ah, mau kenapa? Enggak, cuma nanya aja dong. Namanya siapa? Oh, nama saya Moni. Kenapa? Enggak, cuma asal kenal aja. Kenapa? Enggak. Cuma nanya doang. Kenapa? Aduh, untung gua tekep. Buset. Tuh cewek bukan genderuwo. Mencol groh aja, untung gua tekep. Eh, Mas Ri. Ngapain malam-malam kemari? Tadi aku cari ke rumah. Terus? Kata orang rumah, abang di taman. Udah dah, sekarang Mbak Sri pulang. Tadi kemarin wonder lagi. Saya kan udah janda, Bang. Hah? Udah janda? Iya. Yang bener. Bener. Terus ngomong-ngomong, ada perlu apa emangnya? Tolongin saya ya, Bang. Tolongin apaan? Abang kan sekarang jadi orang pinter. Oh, itu. Ya kalau soal disebut orang pinter, saya sih nggak sombong. Saya nggak seperti orang-orang. Ditaruh di koran, di TV. Kalau saya sih ya orang tahu semua lah siapa saya. Maksudnya minta tolong apa nih? Itu seperti Maimunah sama Bang Hasan. Yang itu yang apa sih, Bang? Bulbul las-las gitu? Oh, itu. Ya iya benar. Tapi kan dia bayar sama saya. Nah ngomong-ngomong Mbak Sri yang minta tolong sama saya, bawa duit nggak? Bawa, Bang. Coba saya lihat. Ya ini jangan dianggap buat saya ya. Syarat, ibarat kata nyebrang di kali kalau nggak ada jembatan kan pasti kecebur. Itu maksud Iya, saya Mbak Sri. Bang. Ini, Bang. Berapa ini? 100, Bang. Ini syarat ya. Iya. Ah, pokoknya apa yang saya kata nanti percayalah. Bulbul, gon gon, les les, bulu gonjales. Kenapa lo? Basri, kakinya angkat, kakinya angkat. Iya, Bang, tenang, tenang. Jangan ada yang megang ya. Bismillahirrahmanirrahim. Mbak Jambrong. Aduh, dua kali kena. Saya minta tolong. Ini cucu jangan diseksa begini. Nggak mau, pergi, nggak mau. Kenapa, Bang? Di sini adanya nih. Biar lamaan di sini nih. Pasti ngumpul di sini nih. Bukan? Tuh. Kada anget di sini nih. Kenapa sih, Bang? Enggak ini. Diam. Diam, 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 diam. Diam, tenang. Tenang, tenang. Menarik mana lu? Hah? Terlepas. Ini yang gua main tadi itu.